nasihat perkawinan dan pembacaan doa oleh Anre Gurutta Drs. Kiai Haji Maruf Amin, Ketua Majelis Ulama Kabupaten Soppeng. Kepada Anre Gurutta dengan hormat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada dolo sedding balinna berselleng. Wa idza huyyitum, iya we papparengngeranna Puang Allah Ta'ala lao ri idi maneng atanna enrengnge mangakue ata pole Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko nabere sellengiki seddi to mabbere selleng, siapapun orangnya, fahayyu bi ahsana minha, jawablah salamnya lebih sempurna daripada caranya ia memberi salam. Au rudduha, sikurang-kuranna napada. Berarti kalau ada orang yang menjawab salam tidak lebih sempurna dengan orang yang memberi salam, lebih-lebih narekko de metona nabali bersellengnge, manessai madosa lao ri Puang Allah Ta'ala. Namappammula protokol e, lettu alena to pajajianna mewakili keluarga, lettu iya mabbere selleng, enrengnge anakta pangajie, pengkengkalinge pada bateta mabbali berselleng, mega-ega madosa ki awana tendae. Utamana ero mabbaju saragangnge majjijireng. Yang keras-keras suaranya menjawab salam saya, mudah-mudahan akan diberikan kemudahan oleh Allah untuk memasuki pintu surganya, insya Allah. Ulangi pale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macinna to mapale tama suruga. Parellu mappalettureng utamana bottiae. Namoro maraja saddatta bali bersellekku, tapi de to massempajang loro matu. Nainappa mapparola. Alhamdulillah, alladzi khalaqa kulla syai'in azwaja, wa ja'ala syamsa diya'a wal qamara nura, wa ja'alna al-laila libasa, wa ja'alna an-nahara ma'asya. Wa khalaqatallahu subhanahu wa ta'ala ananda alfi syahr. SPDI binti Ustaz Haji Muhammad Yugas Abdullah wa Hajja Sutra wa unsa. Wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala ananda Mus Mulyadi HM SPDI wa fata. Wassalatu wassalam ala khairil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kedua anakda mempelai yang sama berbahagia. De' nacedde to pajajiang, malangi sara pabbotting anakna, napassureng ongkoso talliwe-liwe egana, nangollira pole mattulili, tapi apa yang terjadi? Kadangkala depa nasetekkoda bali bolae. Depa nalisu maneng aga pura inreng. Depa naleppe kasi cicilanna waju saraganna penjeppu'e. Dia tahu mana cicil ya. Engka si anakna si olo kepada agama. Hal inilah tidak akan diharapkan akan terkaya. Mannia madecengi, sarekkuammengngi nawedding agi na iya na idi tu imang kelurahan. Makkeda idi metto hau niakeng. Anakna pale metta-mettoni nannia. Iya. Nappa makkeda ro idolaku adalah Pak Ma'ruf. Pak pura tau engka ku Soppeng, tapi janda ya ro. Idolaku adalah Pak Ma'ruf. Malolo apa taunna? Iya. Kuitana to pajajiatta, subhanallah. Kegiatannya, akhirnya kamu bisa seperti ini. Temmakkulle ko pakaleppi, pada-pada pakaleppi makkukue. Mening tania wassele'na kera uleng Ibunda Hajjah Sutra natampu kona. Wettummu natampu de gaga laing niatna, sangadinna maelo ko naita madeceng gangkanna lettu ko makkukue, lakkaimu makkukue. Rio rennunna luar biasa. Engka tomatoana anak jadi raja. Tapi kadang-kadang anak jadi pejabat, orang tua jadi pembantu. Aja na, muniaki papole iya wigau, insyaallah. Nawerekko Puang Allah Taala, al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Na iya wara dunia dan akhirat. Tapi narekko de mupapolei akkattana, karena kita engka tomatoana depa nalompo matanna seru akan mendapatkan yang namanya anak yang saleh dan salehah. Oh, dua paling seddi passabu-sabu. Tidak ada yang memberikan yang merupakan kebanggaan hidup dan lebih-lebih pamati semolina Puang Allah Taala. Iya passabareng anakku dua botting. Baja sangadiyena napole bombana allebinengemmu. Malidi. Banyak apa? Mesti jadi. Nyamenna nyawamu na. Teppalolongi bainemu luar biasa. Sarjana, ittana yang rasa-rasai, iko nyameng-nyamenna bamu lolongi. Iya, baja sangadie na engka gau mucacca ku baine. Na baja 10 rupiah tetep tanda sih. Di Jombang, Jawa Timur. Engka to sialle bine wali-wali. Dia telu belum puas. Narette limanna wali-wali bainena. Narette topa ajena wali-wali. Nainappa naponri karu bainena. Matari aleku, Bu, mitai ku televisi. Kenapa tidak memiliki kekurangan dan kehilapan? Kekurangan itu dan kehilapan itulah kewajibanmu, Nak. Parellu padecengi, tarimai bahwa itu adalah rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baja sangadie, Nak Musminiadi, engka gau mucacca ku bainemu, aja muacairi bainemu, Nak, kiolona tomatoammu. Aja muacairi bainemu kiolona matuammu. Lebbi-lebbi ni aja muacairi bainemu, Nak, riolona to egae. Kenapa? Wanita lebih dominan perasaannya daripada otaknya. De napada oroanewe, Pak, yole napakkanre otokna, namungi nyawana, namun lise ilalenna nabberatto. Tapi narekko pole sussana, insya Allah makeddo pi na iya aja seppue. Iya ku de muacca lekko-lekko malebbi bainemu, insya Allah ketemu di pengadilan agama. Iya nakkeda Puang Allah Taala, "Wa in khiftum fa'iduhunna," berikanlah nasihat lemah lembut kepada istri, insya Allah kamu dapatkan jiwanya. Dia lettu kue majaja lalengnge. Dia parelli olo motoro gede. Pauani benemu Musmiadi. Ewe mabbicara siwa madeceng sentuhlah hatinya. Di kumolli bainemu Musliadi. Mus, akkarako, ma. Coba-coba gare, ma. Akkada todo ikona Alpesar, ada apa, Pang? Makkeda Musliadi mappakki mahe. Macinna ka je selle-selle motorokku he. Na depa na gede duiku, je mappakki akkattaku mahe. Engka tu pura upenrekekko ulaweng 15 gerang. Pinrengi ka yolo, Ma, loka pattama i Pegadaian. Iya ku engka pappedallena Puang Allah Taala usellengekko, Ma. Aga napa Alpesar, Pa? Jangankan masalah kalung, jiwa dan ragaku aku serahkan segala-galanya. Kenapa yang disentuh adalah hatinya? Tapi kalau aku menyentuh fisiknya, coba-coba digare, Ma, iko bawang nonroi makkokkoe, loka selle motorokku, ya ko cako malange atu ulawemmu, meddeka. Makkeda Alpesar, addampenga, Pa, narekko meddeka ya semallakkai ka baja. Kenapa kasar? Iyanaro lemah lembut, karena wanita punya perasaan. Iko paimeng anakku Alpesar, baja sangadiena na engka go nacacca ba lakkaimu, naluroko napangajari, wa ata'at zaujaha. Ye, engkalinga madecengi pangajana lakkaimu, ammekko kona Alpesar. Pa mega ladde wita makkunraina Alpesar, ipangajari ku lakkainna, nappi seddi bacana lakkainna, 10 dipetu alena. Nappi makkaroncong lakkainna, maddandu'ni, terpaksa iladu. Pa iyatu makkunraina Musmiliadi, kemampuan berbicara dalam satu hari satu malam jauh beda dengan laki-laki. Iya idi oroanewe, kemampuan berbicara satu hari satu malam 4000 kata. Mega ladde ni tu manenna ni oroanewe, narekko nalle puadai 4000 kata dalam sehari semalam. Tapi makkunrai, insya Allah, mabbicara satu hari satu malam 40.000 kata. Apalagi wita-ita modele na Mus Mulyadi sama na Pak Poso. Pak Usuri mangaji na poso. Iya ku wita ni poso lakkai mona alfi syahra, enre no. Tuana napa kemanenna? Pak, addampengenga, tappa sala ka tu mappakitu. Bettuanna rekko meloi titti lopinna anakta, ipalewai, aja toni. Banyak kan orang tua sekarang. Aga napoke. Barang-barang yolo mate. Iya, dari yolo pada yolo. Dari engka tau Nah, inilah yang kami hormati, anaknya yang kedua, mempelai bettuanna. Aga engka ri watakkale. Papa. Engka to makkunrai de namelo mallakkai mabacci Nabitta. Tapi tasengngi mabacci Nabitta narekko engka kallolo de nalo mabbene, lebbi pi baccina Nabitta kade engka duda na de nalo mabbene. Mamuare warangi dorongan kasi. Kita bersama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Pernikahan kedua anak dan mempelai mendatangkan berkah dan ampunan setelah